Mothani wngwi West Takarjala ADC village ni ward number 2 Tipra Mothani ideology principle bini adorshono hamjagwi, bini thansani mothani message no hamjagwi, bibhinno dal bidal political party ni, bishes khlai IPFT ni bodol tei kubun bodol rokni phaiwi tini prai 11 family o prai 33 voter tini Tipra Motha o join khai phaikha. Borokni muchungmani abono rajyoni joto jagao no chini bukhung bara elaka o Bubagrani message, Bubagrani ideology no respond rwui no borok tini thansa motha o join wngnani borok determine khaikha, uansuk laikha. Karon Bubagrani naisingmung tongo. Sudu Tipra Motha khaimani abo sudu Tipra Motha hinwi bini hwnwi kaisa khaijakya. Omo actually nangkha political party hinwi chwng khaimani nangma. Joto Tipra hani Indigenous Progressive Regional Alliance bono se Tipra hwno. O Tipra oro Regional Alliance o bo tabuk bo kobogwi tongo. Kuno INPT bo tabuk merge wng thangkha. IPFT ni bo kobogwi tongo. Haikhe merge khlai chini Greater Tipraland bagwi movement khlai hinwi bo tabuk bo bini abo appeal khai tongo. A appeal no respond khaino bo Delhi dorbar o thangwi election counting ni pore, 10 tarik counting ni pore Delhi o thangwi kok saikha. Ebong khub positive response o tongo. Chwng twrwk twrwk movement khainai, omo khailaina nangnai. O jaga jotono party, dhormo nirbisheshe chwng oro Tipra Motha o samilna nangnai. A message no rwgwino orono otro elakani Poschim Takarjala ADC village ni ward number 2 ni bororok rajani message no, rajani ideology no, principle no hamjagwi tini Tipra Motha o borok kha berakha ebong tini simi borok Tipra Motha o samung tangnai hinwi borok driyo songkolpo ebong determine ebong swmai tangkha. Aswkno hambai. Puilano belai kheno hambai. Chwng tini oro haching khwnakha chwng chini Tipra Mothani Central ni State Secretary chini Khatung Debbarma sai hai kwlangkha. Tini 11 family ni 33 voters tini chini Tipra Mothani banner rom phaikha. Chwng obono naio, chwng Tipra hani joto takhuk bukhuk obono kok sana muchungo je chini Bubagra naharmung, chini je thansani mari tei Greater Tipraland naharwi chwng je dophano thansa khlaimani o marino twrwk twrwk tabuk jotono busi tongo Tripura hani lukurok, chwng twrwk twrwk, election o swkangbo nukha chwng chini Tipra Mothani hamjak phaimani, chwng government o phaimani yagulo tabuk haino twrwk twrwk phai tongo teibo kwbang kwbang khe. Tabuk thang thang khe chini Tripura hao kainwi se regional party tong sio, kaisa khe chini Tipra Motha, tei kaisa khe IPFT. Tabuk Bubagra chwng IPFT no kobogwi tongo, borok chwng baksa thansa wng phainani bagwi chwng tabuk Bubagra kobogwi. Tai chwng tini oro je phainai rokno je kwbangma oro bodol yakarwi phainai tongo, chwng borokno kha bai khuk lamsogo, chwng Tipra Motha Takarjala chwng ninai. Hwnkhe je tabuk bo chini o bodolo phai kwbangma ang koboknai, chini bwskango je chwng Tripura hani je thansani mari Bubagrani je ideology no twi hamjagwi chwng je yapri tongkha, chwng o yapri tei thakya o chwng choba, chwng Greater Tipraland manya sak chwng o choba torwi thanai. Ang kunu bodol kwrwi, haiphano Tipra Mothani khoroksa adong. Chwng yaphang simi chwng samung khai phai tongo, tei Tipra Mothani hamjagwi Bubagrani Mothano hamjagwi chwng samung, bini ideology no hamjagwi samung khai tongo Tipra Mothani khoroksa adong. Slogan. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Bubagra.